Danbu nina, bung 12 chang 1, Pathen houna mun khat seh bou. Leiset chunga nachen laiseuva nangho khu lhum kei uva Pakai napu napa teuvin Pathen in nachenna dinga napeh gamsung u nanghon nanit jing jing diu chonna dan jouse le thupeh chengse chu hicheng hi ahi. Nanghon agam nalahpeh uva gam neilou nasoh diu namtin vaipite chenna ding Pathen lim semthu a anahouna mun jouse molsang chung dung hihen lang lhang dung hijongle thing na dum noi dung hijing jongle nasuhbei hel dingu ahiye. Hitobanga chu nanghon amaicham jouseu nasuhchim suhhel uva, adoikhom jouse navohchip hel diu. Asherim milim ahouva jong chu meiya nahalvampeh diu ahi. Chujongle amaho Pathen semthu doilim kisem kilhajol chengse jong chu nakaldoh soh kei uva, ahounau mun jeng jong chu amin nasuhbei hel diu ahiye. Hitobanga hi Pakai na Pathen u nabol theilou hel dingu ahi. Amavang Pakai na Pathen uvin nangho phung lah a ahin lhendoh ding mun, ama min chensahna ding le ama chenna anei diu ding mun nangho naholdoh teitei dingu ahibouve. Hikoma chu nangho nachen uva, hilaiya chu nangho phunggo thilto hihen lang, nakilhainau gantha hijongle natuhdoh diu nahopsom chengseu hihen lang, nathilto diu dang hijongle deichoma nathilto hihen lang, chujongle nabongnou peng masau hihen, chutengle nakelngoi hon lah a peng masa natoh hijongle nahin choilut cheh diu ahi. Hikom laiya chu nanghon Pakai na Pathen u angsunga thilto naneh uva nakipa diu, nakhut uva thil natuhdoh chengseu jal a nathangvah diu ahi. Nangho nahiuvin na insung mite ahin, Pakai na Pathen nangma phatthei naboh jal a nathangvah ding ahi. Tunia eihon hikoma ithilbol bang u hi, nanghon hitobang hi aboncha nabol lou diu ahi, nabol lou diu ahi. Hitia hi mihem jousen ama ama mitmu a adih ahisah chu abol lou hel ding ahibouve. Hijeh nimitile Pakai na Pathen uvin napehnau gam gouluna kicholdon muna chu nanghon nahung lhun hih lai uvin ahi. Ahin tuhin nangho Jordan vadung galkai ding kon nahiu ahitan. Pakai na Pathen uvin nangho napehnau gamsunga chenga goulu nei dinga kon nahitauve. Pakai in nakimvel dung uva namelmate jouse konin nakicholdo sah uvin tin, chutengle nangho jong lungmong tah a nachen diu ahi. Pakai na Pathen uvin ama min chensahna din ina lhendohna mun chu nangho keima thupeh a kasei jouse nahin choilut diu ahi. Hiche ho hi naphunggo thilto jouse, nakilhainau gantha chengse toh nahopsom a jouseu le thilto ding nahin choi chengseu ahin, chujongle Pakai in nakithenso nau thenso thilto a natoh chengse chutoh ahi. Hikoma chu Pakai na Pathen u angsunga gakipa uva, nangho hiuvin lang nachapateu hihen lang, nachanu jouse hihen, nasoh napasal jouse le nasoh numei jouse hijongle nakipa cheh diu ahi. Chujongle nakhopi uva cheng Levi mi jong chu nangho chan neikhom hihen lang, gou naluhkhompi lou hijongle nakipapi diu ahiye. Nangman namuphah na mun tina phunggo thilto natoh nom chu namoh tutu jing lou hel ding, tutu lou jing hel nadin kicheh thei in. Amavang hoikom hijongle Pakai in adeilhen naphung mite lah a phung khat penpen a chu nangin naphunggo thilto natoh a, thilto ding natoh a, hikoma chu keiman nangho kathupeh jong hi nabol ding ahi, ahibouve. Ahoi hita hijongle Pakai na Pathen in nangma phatthei nabohna nangin nadeidei chu ipi sa hijongle hi nakhopi sung dung jousea natha naneh thei cheh ahi nai. Athen le athen lou aboh dungjuia nalhen a, sapheng hihen lang sakhipi hijongle naneh thei cheh ahi. Athisan vang naneh thei lou hel diu, tula twi sunglha banga nasunlhah diu ahi. Nangin nakhopi sung dung popo uva naneh jing thei lou ding thilto chu nachang hopsom ahin, nalengpi twi hopsom ahin, nathao twi hopsom ahin, nagancha hon lah a hihen lang, nakelngoi hon lah a hijongle apeng masapen jouse chu ahin, nakithenso, nathenso thilto chengse jong hiding. Deichom nathilto jong jouse jong ahin, chule ipi ipi hijeng ta jongle nahin choi a nathilto tapou chu ahi jenge. Thilto hijat hi aboncha Pakai na Pathen in nadei lhenna mun hiche Pakai na Pathen angsunga chu naneh thei ding joh ahin. Hikoma chu nang nahin, nachapa le nachanu ahin, nasoh pasal le nasoh numei ahin, chule nakhopi sung dunga cheng Levi jong ahin naneh thei cheh diu ahi. Nangman nakhut a natohdoh nathilbol jouse chungchanga chu Pakai na Pathen in angsunga kipana nanei ding ahiye. Nagamsunga nachen laisea Levi mi hi nasuhmil louhel nadin kicheh thei in, Pakai na Pathen in nagamgi akehlet a kitepna banga abol phat le ijemtia nangma sa kaneh nom e tia nasei a ahijongle, chutobanga sa ngai geuva naum jinga chu nangin nadei jat jat naneh jing ding ahiye. Ijemtia Pakai na Pathen in nadei lhenna mun ama min chensahna dinga adei lai chu nang dia agamlat behseh jinga ahile, keiman nangma thu kapeh banga Pakai in napehsa nagancha hon hihen lang nakelngoi hon ahijongle gancha khat penpen nakitha thei ahi. Ahin hiche hi nangman nadei jat jat a nangma khopi sung dunga naneh den thei ahiye. Sapheng le sakhipi kineh thei banga nangin nasatah chu naneh thei ahi. Mi abuh hihen atheng hile kibang banga neh thei ding ahi. Athisan puma naneh tha louna dingin vang kicheh thei jingin, ijeh inem itile thisan hi hinna ahin, hijeh a chu nangman hiche hinna hi tahsa toh naneh tha louhel ding ahi. Thisan chu naneh louhel ding, tola twi kisunglha tobang nasunlhah jing ding ahibouve. Nangman thisan hi naneh louhel ding ahi. Hitobanga adih hi Pakai mitmua naboldoh tengle nangma bana nachate dinga jong thilpha sohdoh a phatna hung kidoh thei ding ahi. Amavang nangin nakoi thil thengse le thil thenso, nathilto kithensosa chu nakichoi a hoilai hile Pakai adeilhenna lailai a nache ding ahi. Chujongle nangman pumgo thilto a natohdoh ding chu natohdoh a, Pakai na Pathen maicham chunga tahsa le athisan nagoto ding. Hiche kilhaina gantha thisan hi Pakai na Pathen maicham chunga kisunglha ding ahi. Atahsa vang hi neh thei nan nate. Keiman nang kathupeh chengse hi khohsah jing jing na ding chingthei in. Hitia hi nangman Pakai na Pathen mitmua apha le adih chu nabol tengle nangma bana nachate dinga aitih chan geiya thilpha soh jing jing thei ding ahi. Milim doi kihou chungchanga gihsangna. Pakai na Pathen in namasanga namtin vaipi hijat hi asuh gama nangma jong agamsung lahpeh ding najot lai u hi nalahpeh a gam neilou nasuh a, chule amaho gamsunga nachen teng nangma masanga amaho akisuh bei banga nakisuh mang louna din amaho nung najui lou ding kicheh thei in. Amaho milim doi Pathen thu asem thu thudol jong hi nakhul lele ahi tia nasei a. Hiche namtin vaipi ho hi amilim doi Pathen lim sem thu hi itobang a najen u hi a, ken jong amaho bol banga kabol thei ding lou ding ham tia nasei louna din chingthei in, nangin vang Pakai na Pathen koma hitobang nabol thei lou ding ahi. Ijeh inem itile hiche mite hin Pakai dinga thet um tahtah thil jing amaho milim doi Pathen lim asem thu henga anabol uvin hitobang hi achapateu le achanuteu jong hiche milim doi Pathen lim sem thu chengse ding chun meiya ana go vam jing uvin ahi. Ipi ipi hijing jongle keiman nangho kathupeh tapou hi naboldoh theina diuvin chingthei un. Hichea kona hi nangman lahdoh thei lou ding, be jong nabe lah thei lou ding ahi. Bung 13, chang 1. Nangho lah a hi themgao khat tou hung umdoh tahen lang ahiloule mangsana kicheh them khat in mang hin nei hen. Hitobang mi chunga nangman melchihna ham kidang tahtah thil datmo um khat vetsah jing ta jongle, chujongle, Ama aman nangma jah a neisa thil chu hung jong, hung guilhung tah bah jing ding hen. Ama hin hitin sei hen, eiho pathen lim kisenthu ho nungjui taute, hiche ho khu gajen le tau hite, hitin sei jing hen lang, nangma hitobang hi nahet kha lou thil hile, nangma hitobang themgao ahilouleh mangsan thempa nung hi najui a thusei jouse hi nangai lou ding ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in nangho napatep uva, nangho hin Pakai na Pathen u hi nalungthim pumpi uva, nahinkho pumpi uva nangailut mong mong hinam ti hetdoh nom ahi bouve. Nanghon Pakai na Pathen u nung najui uva, ama jeng nagin diu, athupeh jouse nanit uva, ama thusei ogin najah jing diu, chule ama bou najen leuva nakolchah jing diu ahi. Ahin hitobang themgao ahilouleh mangsan them mi vang thadoh jing ding ahi bouve. Ijeh inem itile hitobang mi hi Pakai na Pathen dou mama nabolna ding jeng nahil uvin ahi. Hiche Pathen hin Egypt gama kona nangho nahin puidoh uva, kihenna ina kona nahin lhatdoh sau ahi. Hitia hi ibola Pakai na Pathen nachena dinga nathupeh sa lampia kona nangma kihei mangsah ding nagot joh ahiye.